Selamat betemu bala peninga, nama berita bala kita? Ngarap ke semua bala kita semampai gerai lalu diberkat ke Allah Taala. Nyadi sehari tu enggau aku di studio dalam program Begulai Belajar iya nya Pastor Dalken. Terima kasih Pastor. Ke nya mega enggau Pastor Andrew. Terima kasih. Sama-sama. Nyadi kena ngepun ke program Begulai Belajar kitai ke betajuk Jerita Sempama ngenang ke lima bengkah sempama dalam bup Mark. Nyadi kena kitai ngepun ke randau kitai kali tu, kitai minta Pastor Dereken ngulu kitai dalam sampi. Aram ke suah sampi. Terima kasih Allah Taala Apai kami dalam surga ke udah nyaga nyereta kami, ngibun kami enggau selamat dalam sepanjai minggu tu. Nya alai Tuhan baka ga pagi tu Tuhan ba kami minta nuan aaa muka runding enggau ati pikir kami Tuhan awakka semua ti dipelajar kami baka ke minggu tu. Nyadi ga pelajar tiap iku kami, awak kami nemu nama ti patut dikereja kami ba nuan lebuh agi lebuh kami belajarka jaku nuan mega Tuhan. Awakka semua pelajar nya meri penerang ti terang ngagai tiap iku kami ngambi kami ulih nitihka jaku nuan enggau pelajar nuan nitihka penekan nuan Tuhan. Ampun ke dosa penyalah kami semua tu serah enggau nama Kristus nyadi penebus semua kami. Amen. Amen. Terima kasih Pastor Dalken udah ngulu kitai dalam sampi pemuka. Nyadi fokus kitai minggu tu dalam program Begulai Belajar kitai nya jerita sempama. Ngenangka bekeni sempama nya tadi dikena Jesus maya iya di dunya suba. Ulih dikena iya ngajar, kena iya madah, kena iya mai orang ngelala perintah Allah Taala, iya ke udah jauh ngejang ari Tuhan pulai baru ngagai Allah Taala. Lalu ngasuh pengarap nya tau majak tumbuh mansang dalam pengidup siku-siku kitai. Ku deka ngepun enggau siti ayat pemuka. Iya nya dalam bup Mark bagi empat ayat 24 ngagai 25 iya madah munyi tu. Lalu ku iya bejaku ngagai sida, Peratika utai ti didinga kita, takar ti dikena kita deka dikena nakar utai ke kita. Lalu utai ti lebih agi ari nya deka diberi ngagai kita. Laban orang ke bisi utai deka diberi mayuh agi, lalu orang ke nadai utai, indah utai ti mimit ti dikemisi sida iya deh deka diambi ari sida. Nyadi, ba dia kitai meda Jesus nguna sempama. Ti kitai meda sempama tu tadi, iya nya chara Jesus menyampaikan mesej tauka dikena Jesus ngenataika ajar ngambika ulih dikingat sida iya. Nyadi, ti kitai meda dalam ayat tu tadi, lagi kitai deka ninga ari Pastor Dalton enggau Pastor Andrew, sida deka nerang ngagai kitai enggau lebih silik agi baka ni Jesus nguna genap sempama. Nyadi, ti kitai meda dalam sempama tu cherita ke datai ari utai ke ditengkebang lalu ajar tauka ari jaku banding, kitai bulih simpul ba ajar pasal batang pemendar enggau ajar moral ngasuh kitai ngembuan penemu ke lebih dalam agi. Nyadi ti kitai meda chara dikena Jesus ba ajar iya dalam buku Mark bagi empat, inya mega enggau nangkanka nya. Sempama ke dikena iya diambi ari utai ke nyadi dalam pengidup kitai genap hari. Ngambika chunto tadi baka takar, benih ke ditabur enggau pengawa ke bukai. Nyadi lebuh cherita tauka sempama ke dikena Jesus nya tadi ngasuh kitai mudah ingat lalu mudah dititih kitai. Nyadi sehari tu kitai deka ngenangka beberapa bengkah sempama ke dikena Jesus pasal sempama penabur, sempama pasal takar, leka mustard. Nyadi nya sekeda daripada sempama ke deka ditemu kitai, deka dipelajar kitai. Nyadi keterubah kitai deka ngenang nama kebuah bisi sempama nunda ke bup Mark bagi empat ayat 12 iya madah munyi tu, Ajar Jesus tauka ngambika sida iya, dalam bup Mark bagi empat ayat 12, ngambika sida merening tang enda meda, mending tang enda mereti. Laban enti sida iya mereti, sida deka nguing ngagai Allah Taala, lalu Iya deka ngampun sida iya. Nyadi. Enti kitai meda ajar Jesus bepugu ba Perintah serega, mayuh ari sempama iya dipadah laban kena nerangka gaya Perintah serega tauka pendiau Allah Taala ngagai sida iya. Nyadi salah siti kitai meda kebuah alai Jesus ngena sempama nitihka dipadahka iya empu balat ngasuh ati kitai alit lalu ngambika kitai ngembuan pemereti ati lalu berubah sereta mega ngambika kitai bulih pengampun. Nyadi. Dia kitai meda tuju ke besai dalam nguna sempama. Nyadi bisi siti kitai meda salah siti chunto iya nya sempama pasal penabur. Nyadi dalam sempama pasal penabur tu tadi dia dalam bup Mark bagi empat ayat dua ngagai tiga iya madah iya lalu belabuh ngajar sida iya mayuh macham utai ngena jaku sempama ku iya. Dinga kita siku penabur benih mansang nabur benih. Nyadi ti kitai meda lebuh iya nabur benih nya tadi bisi empat bengkah endur benih nya terengkah ba jalai, ba selepak batu, ba entara duri enggau ba tanah ke ami. Nyadi bisi siti soalan ditu Pastor Andrew ngambika ulih dipejurai kitai tauka diterangka nuan pasal. Pasal siti soalan iya ke nerangka bekaitan enggau sempama tu tadi ngambika ulih meri penemu ngagai bala peninga kitai. Iya nya soalan tu munyi tu. Ku iya madah, nama bansa tanah ba kitai tu? Kati tanah ke ami tauka tanah ke kusi tauka tanah selepa batu? Lalu bekeni endur kitai ulih ngasuh pengarap kitai nya tadi bebuah mayuh, ngasuh kitai nya tadi tumbuh manah dalam pengidup kitai. Minta Pastor Andrew nulung meri penerang ngagai kitai. Jaku sempama pasal penabur benih iya ke nabur iya nya ngelambang jaku Allah Taala. Tuhan Allah Taala lebuh maya nya iya ngena jaku sempama ngambika Kena narit ati bala mensia lebuh maya nya. Engka ngena semuti jaku sempama nya meh kena ngelalai. Uhh leka jaku sempama tu tadi ne salah-salah iya nya ngenataika leka jaku Tuhan tu tadi enggau jalai iya ke belalai. Lalu semuti orang ke ngelala tauka nemu jaku sempama nya aja iya ke ulih nyagam leka jaku nya. Lalu penabur benih tu tadi nabur benih iya. Benih iya sama tang tempat endur benih nya ke nyelai. Lalu enda salah-salah bisi nya tadi ba jalai, bisi ba selepak batu, bisi ba tanah ami, bisi ba entara duri. Reti nya leka jaku Tuhan tu tadi lebuh maya iya labuh, iya labuh ngagai diterima kitai siku-siku. Lalu penerima kitai tu tadi baka leka jaku Tuhan Allah Taala nya tadi ba jalai. Nunda ka pe penumbuh benih nya tadi eh ke labuh sama jam iya sama diberi sama ditanam musin nya tang bisi sekeda nya tadi benih nya tadi tak lalu laun tumbuh. Lalu bisi meda seminggu tumbuh, bisi dua tiga hari lalu tumbuh. Nyadi penerima kitai nya tadi iya nya enda sebaka. Taja pen benih nya tadi sama. Iya ke ba jalai nya tadi semina iya sida nadai pengerindu. Ari nya Sitan lalu nesatka sida iya, iya ke labuh benih, iya ke labuh bejalai. Leka jaku Tuhan iya ke diterima kitai nya seumpama iya nya tadi kitai nya tadi baka ba tebing jalai. Uhh sekejap aja iya nya tadi tumbuh lebuh maya bisi utai ke nguji lalu tesat baru. Lalu kedua iya nya ba selepak batu. Bendar benih tu tadi ngiga penumbuh iya enti iya ba selepak batu. Enti bisi iya labuh ngagai selepak batu nya tumbuh meh iya. Lalu lebuh maya iya tumbuh ba selepak batu nya iya mega nerima ajar tang iya enda tentu tan uhh enda tentu lebuh maya bisi penguji iya lalu nyalah oh salah Tuhan tu tadi nadai dia uhh. Nyadi nya penerima kitai ba. Leka jaku Tuhan Allah Taala nya. Lalu bisi mega kitai tu tadi ba tempat iya ke entara duri. Benih tu tadi labuh ngagai entara duri sida nerima leka jaku udah nya lalu ngelantangka diri empu. Tu mega lalu laban kelalu mayuh duri uhh lalu penumbuh iya ngelantangka diri lalu ngujungka nya mega enda tentu lama ga tumbuh iya uhh munyi ku dalam emak. Ba tanah ke ami iya ke pemadu iya manah tan uhh lalu lebuh maya iya tan taja pen bisi penguji taja pen bisi penusah iya ke nuntung iya sida iya ngasaika sida nya tadi. Pelutan laban kira ka pemakai rohani sida nya tadi kira ka manah ami eh sida muka leka muka ati sida nya tadi lantang ati nerima leka jaku Tuhan nya tadi. Nyadi ari nya leka jaku Tuhan nya tadi tau betumbuh manah. Lalu lebuh maya iya pun iya betumbuh manah lalu iya ngasilka buah iya ke pemadu manah. Baka ni iya ngasilka buah iya ke pemadu manah ba tanah iya ke ami tu cuma ngelambangka aja jaku sempama tang ti nya diambi dalam. Pengidup Kristian kitai, pengidup iya ke bepangarap, reti nya nuan bebuah, reti nya nuan deka besaksi lalu nuan tadi madahka diri empu tauka leka jaku Tuhan ngagai orang bukai. Reti nya nuan betumbuh lalu nuan tadi betambah mayuh bebuah. Reti nya dalam leka jaku Tuhan, jaku pengarap kitai iya nya kitai besaksi. Lalu kitai enti mansang majak mansang laban kitai enda tadi ba tanah iya ke ami nerima leka jaku Tuhan. Nyadi tiga macam tauka bengkah kitai mensia iya ke tau diambi kitai dalam jaku sempama tu iya nya kitai nya tadi iya ke ni bagi ngi kitai. Ngi aku ngi nuan kali ke nya tadi benih iya ke tauka labuh ba ba jalai. Lalu tauka nuan ba selepak batu ne tauka nuan ba antara duri lalu tauka nuan ba tanah ami dini endur nuan ngengkahka pengidup nuan ba tiga tauka empat macham jaku sempama ti tu. Enti nuan ba jalai besai ulih ga nuan makin besai makin besai. Lalu kitai tu tadi ngiga tempat iya ke pemadu iya manah kitai reti nya kitai muka ati kitai ari kitai ke ba tebing jalai kitai muka ati kitai enggau manah enti kitai enda ti ba selepak batu tauka kitai ngemaruhka ati diri kitai lalu datai ngagai Tuhan Allah Taala enti kitai entara duri nya tadi mega kitai muka ati kitai. Lalu ngambika kitai semua nya tadi ba tanah ke ami laban Tuhan Allah Taala ulih muka ati kitai. Nya jaku sempama nya lalu dini endur nuan ulih bekinsit nya. Taja pia nya udah dengkahka iya ba ba tebing jalai ba selepak batu ba entara duri tang ti iya tadi di disumpamaka dalam leka jaku tauka sumpama dalam pengidup Kristian kitai. Kitai ulih ngaduka nya laban Tuhan Allah Taala ulih nyaup kitai lalu kitai ulih betumbuh mensang manah lalu ngambika ati kitai enti tau lemi lalu leka jaku Tuhan nya tadi tau iya betumbuh mansang lalu lebuh maya bisi penguji tau kitai tan. Ok terima kasih mayuh Pastor Andrew manah amai uhh pejurai ari tanya ke bekenang ke Bekeni endur kitai ulih bebuah manah, bebuah mayuh agi lebuh kitai tu tadi nyadi tanah eka ami dalam pengidup kitai lebuh jaku Tuhan nya datai dalam pengidup kitai. Nyadi nya chukup meransang kitai bala peninga ngambika kitai terus ngemansangka jaku Tuhan eka datai ba pengidup kitai. Nyadi ngenangka nya mega Jesus nguna sempama-sempama ke bukai mega pasal lebuh iya ngajar tadi ngambika sida nya tadi nyadi tanah ke ami, endur ke ami, endur Perintah Allah Taala nya tau mansang. Nyadi ngenangka sempama kedua, iya ke ngenangka lampu enggau takar. Reti nya lampu dalam bup Mark bagi empat ayat 21 iya madah. Lalu ku iya bejaku enggai sida, Kati lampu ti ditungkun dirungkup ngena bisin tauka diengkah di baruh katil tauka diengkah ba penuduk lampu? Iya nanya, Dini endur kita engkahka lampu nya ke sesuai? Lagi Pastor Dalton deka nerangka kitai. Lalu ke nya mega enda jauh ari nya iya lalu meda. Lalu ku iya bejaku ngagai sida, Peratika utai ti didinga kita. Takar ti dikena kita deka dikena nakar utai ke kita, lalu utai ti lebih agi ari nya deka diberi ngagai kita. Nyadi ngenangka pasal lampu enggau takar tu bekat rapat dalam pengarap kitai Pastor Duncan neh. Nyadi bisi siti tanya. Baka ni kitai ka nakar pengarap kitai ba Jesus ngambika tau ditemu kitai tu tadi bisi nyerahka idup diri penuh ba Jesus? Awakka Pastor Duncan nerang agi kitai. Okay, terima kasih Pastor. Tu pasal lampu enggau takar tu. Ti kitai beratika dalam pelajar tu tadi, siti kitai berati lampu. Lampu tu eh ko kitai tadi ko lampu kitai kemaya hari tu main pichit. Tang lampu ke kelia nya tadi mung ke sempama lampu lampu kelita neh. Nyadi ampi kelita tu tadi ti kitai beratika lapi tu tadi. Enti kitai meda dalam sempama tu bisi tinggi ti tempat endur neh. Pertama tadi ku iya ti ditungkup ba bisin. Keluar tadi enti dingkah di baruh katil lalu ketiga engkah ba penuduk lampu. Ti kitai beratika lampu pelita tu kelia, lampu tu ti tutup kitai enggau bisin tentu iya padam dia. Tang ti kitai engkah diri ba baruh katil, tak baruh katil nya aja ga terang. Ti kitai ngengkah ba penuduk lampu nya tadi, semua utai terang magang dia. Jadi ti kitai meda utai ke dipadah ditu. Chukup terang bendar madah ngagai kitai tu tadi pasal pemendar Injil ke deka dibantai kitai tauka dibai kitai ngagai orang bukai. Lebih agi ba setiap tempat laban kitai nemu pelajar kitai tu tadi mai pasal Injil awakka orang bukai nemu ngambi kitai tadi ngerembai ne ya. Tang enti kitai beratika dalam pelajar tu mega ayat ke 23 madah ke nungku rumah madah ke kitai tadi ngasuh kitai tadi enti orang tadi ke bisi pending ninga ku iya ne. Jadi enti kitai beratika lampu tu tadi enti ditungkup kitai ba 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 bisin tentu iya padam bekeni ka betumbuh nang nyadi betumbuh enda. Tang enti iya tadi dengkah ti kitai di baruh katil. Di baruh katil nya aja ke terang ke ba bukai agi petang. Reti iya tadi enda mansang meh iya tadi. Nyadi iya keterubah iya pengarap padam. Iya kedua enda ngerembai. Lalu iya ketiga ti enti dengkah kitai enti ba penuduk lampu tadi. Dia kitai beratika lampu nya deka nerangka semua utai. Ya. Nyadi kitai tadi sempama ke baka lampu kelita ke di ngerang tempat ke petang nya tadi, dia kitai nemu tadi pengidup kitai tadi ke udah nerima pemendar ari Tuhan tauka pemendar ari Jesus nya tadi deka ngerembai ngagai orang bukai ke bedau nemu. Nyadi taka kedua ti kitai berati ke taka tu tadi senentang utai ke dibeli kitai. Kelia ngena nama ti kena kitai naka nya bisi taka iya ngena gantang ngena nama tachu ku orang kelia macam meh jenis ini. Tang taka diatu enti nyu ngena kilo. Ngena penimbang. Ngena penimbang chun kilo nih. Kitai kait ngena ngena kati ke semua. Tang ti kitai beratika ditu nya tadi utai dikena kitai naka tu tadi. Lebuh kitai ngerembaika jaku utai ke dipadah Petara ngagai kitai, kitai nemu jaku taka tu tadi awakka kitai tadi ngereja utai ke dasuh kitai dipadah Petara tadi bekeni ku chara kitai meda pengawa kitai empu enggau ulah kitai empu. Laban enti kitai beratika udah pelajar kitai baka ke minggu tu senentang lebuh orang ke bejual ti tauka bedagang ti bejualka barang kena nakal ke standard biasa ne sigi standard ti empu lah. Tang enti orang nya minta sekilo 2 kilo ka 2 kati 3 kati enda orang ke nyual ti naka nya meh ke diberi iya. Tang enti orang ke nyual nya manah ditambah mimit kena narit ati orang oh mayuh meh orang ti jual tu. Reti ne tadi Aku meli ba sanu mayuh agi utai ke ulih aku. Mayuh agi utai ke diterima aku ari ke meli ba sanu. Ke reti nya tadi. Jadi dia kitai meda nya tadi laban tu dikena kitai narit ati orang ke meli nya. Baka nya iya lebuh kitai tadi ngereja pengawa pekara tu tadi narit orang awak ke ninga pemendar. Laban ti kitai meda ditu ayat ke 25 meda enti orang tadi enda nerima pemendar sida deka nerima mayuh agi ti sida iya deka nerima pemendar. Tang enti sida iya nulak pemendar ke udah ulih sida mega deka lenyau. Nyadi mar mega deka di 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 diperatika kitai utai bansa tu. Tang takar tu tadi nang chiki chukup betul amat dikena kitai nakarka pengidup kitai. Laban ari nya tadi baru kitai nemu tadi kitai bisi idup diri empu kitai ke diserah ngagai Jesus. Dia baru kitai nemu. Laban ti kitai enda nemu kitai enda nyerah, dia kitai enda nemu. Laban reti tu tadi, kitai udah nerima pemendar, dia kitai deka mega deka betumbuh. Tang enti kitai enda nerima pemendar, dia kitai meda ke pemendar ke diulih kitai ngelama tu mega deka lenyau. Nyadi, takar tu tadi ti sema jaku lain, mayuh tekulih kitai. Besai takar nya mayuh agi utai ulih nya. Mit takar ti mit utai ke diulih kitai. Reti iya ke manah amat tentang sempama pelajar kitai baka ke minggu tu lebih agi belampung enggau takar tu tadi. Pengarap enggau pemendar ke diulih kitai ari Petara nya tadi. Enti kitai tu tadi nerima iya, iya deka nyadika takar bagi pengidup kitai ba Tuhan enggau orang bukai. Okay, nyadi nya aja pastor. Terima kasih Pastor Duncan dia ngasuh kitai nyu tebuka runding agi ngenangka lampung enggau takar ngambika kitai penuh nyerah pengidup kitai ngagai Allah Taala nyadi penampak lalu ke nya mega kitai enggau penuh meri pengidup kitai ngambika nyadika saksi ungkup Allah Taala. Terima kasih Pastor nyadi bisi siti soalan terakhir lebuh ngenangka lampu enggau takar tadi lalu tu besangkut paut mega enggau siti agi sempama ngenangka penumbuh enggau igi mustard ke ditabur nya tadi. Lalu ke nya mega dalam bup Mark bagi 4 ayat 26 iya madah munyi tu. Nyadi tu lagi soalan deka dipejurai oleh seduai Pastor Duncan enggau Pastor Andrew. Nyadi iya madah munyi tu. Ku iya bejaku, Perintah Allah Taala nya baka siku orang ke naburka benih ba tanah. Nya ngenangka. Di cherita tadi. Lalu kedua, Perintah Allah Taala nya baka igi mustard, leka ti pemadu mit di dunya tu, tang lebuh iya tumbuh ngerembai manah amai. Nyadi, ti kitai meda ngenangka penumbuh nya tadi, penumbuh benih, iya madah utai nya berengkah ari leka, murai, lalu bisi tangkai manah, lalu masuk ke buah. Nyadi proses tu bepanggai ba Tuhan, lalu ukai ba mensia ngenangka penumbuh benih, penumbuh ti ke ditanam kitai. Lalu ngenang ke igi mustard kurang lebih mega sempama tu tadi nya kebuah iya disegulai kitai dalam soalan tu. Nyadi bisi siti tanya keterubah ungkup Pastor Andrew. Nama ke diguna kitai ngambika jaku Tuhan sereta pengarap kitai ulih mansang tumbuh baka penumbuh utai di dunya tu siti. Kedua, baka igi mustard ke mit tang ujung-ujung ngerembai manah nyadi siti pun ke manah. Pastor Andrew. Nyadi leka jaku tauka jaku sempama ngena igi utai ke pemadu mit. Ngike lebuh maya iya tumbuh iya enti besai sereta iya tinggi baka igi sawi ka baka igi uhh nama ku kitai ke iya ke mit lah baka igi sawa. Ke selalu ditanam kitai ba bukit kelia ni. Bisi orang tuai kelia bisi leka jawa ko. Nyadi lebuh maya leka nya tadi tumbuh, penumbuh iya, pemansang iya makin makin besai, makin tinggi lalu tinggi agi ari ari padi. Munyi ko ditu iya madah pasal iya madah dalam 50 hari iya nya iya ulih datai ngagai peninggi 23 kaki. Tinggi ne. Nyadi taja iya mit tang iya makin tinggi setinggi. Ti nya leka jaku Tuhan nya tadi enti kitai meda perintah Allah Taala nya baka siku orang ke nabur benih ba tanah. Tanam ba tanah ke ami lalu idup ngena leka ne leka sawi ke mit tauka leka mustard nya tadi neh mit iya tumbuh. Munyi ku nuan tadi nyu berapa hari aja uhh 50 hari nyu udah tinggi. Lalu tu meh penyampat leka jaku Tuhan nya tadi tumbuh ngerembai neh. Pengerembai datai ngagai serata dunya nyadika siti agama ke ngembuan mayuh orang ke arap. Reti nya enti leka jaku taja pen leka jaku Tuhan tu sempama ke leka jaku leka igi iya ke mit. Tang penumbuh iya jampat reti nya taja iya mit tang penumbuh iya nyau jampat. Kitai muka ati kitai, kitai muka semua enti mensia nya tadi baka tanah iya ke ami muka ati runding nya meh injil nya tadi ditanam. Taja pen utai ke ngachau tang penumbuh iya tadi makin tinggi makin tinggi makin tinggi kuat. Nyadi tu meh siti chara pengarap kitai nya tadi betumbuh mansang. Anang iya tadi dipichit penusah lalu udah nya lalu enggai idup enda enda baka nya. Tang tu tadi mansang besai mansang besai sampai ke tiap-tiap iku kitai iya ke nyadi nembiak Tuhan Allah Taala tadi bempu ka perintah iya neh lalu bempu ka igi leka jaku Tuhan nya tadi tumbuh dalam ati kitai. Okay, terima kasih pastor. Ngenang pastor Duncan ka bisi tambah penemu ngenang ke sempama pasal penumbuh enggau igi mustard tu tadi pastor. Okey, ti kitai meda leka igi mustard tu. Enda nemu enda kala meda bekeni tang Bup Kudus madah tu mit neh leka pengambi mit. Tang ti kitai meda utai ke sebut leka tu tadi. Lebuh kitai nanam ke leka tu tadi proses iya numbuh ke diri dia mayuh ti diguna kitai dia. Guna kai, guna ke baja semua ti kena numbuh ke iya neh. Tang nya ko kitai tadi siti ari tanggungjawab iya ke pemadu besai. Ukai ba kitai nya tang ba Petara nya. Kitai tu tadi semina nabur leka benih nya awak kai tumbuh. Dalam proses numbuhka diri nya tadi ari pun mit sampai ke besai sampai ke tangkai sampai nyadi ke leka baru. Nyadi utai tu tadi proses tu disebut kira tu bepanggai ba Tuhan ukai ba kitai mensia. Tang siti agi lebuh pengarap kitai enti mit mat baka leka igi mustard tu tadi. Tang enti kitai meruran seruan enggau Petara dia penumbuh pengarap kitai deka tumbuh besai sereta manah mansang. Okay. Nya alai pemendar tu tadi taja pian mit tang ti kitai nabur enggau manah, alu ngadu ke iya manah, ngintu enggau manah, dia iya deka betumbuh besai. Besai. Nyadi reti nya tadi ari mit pengarap kitai pemendar ke dulih kitai tang lebuh kitai udah mansang dalam pengarap enggau pemendar tadi dia kitai deka betumbuh enggau besai agi. Nyadi tu siti sempama ke chukup manah bagi semua kitai laban kitai nemu Taja pen leka mustard tu mit, taja pen pengarap kitai mit, taja pen kitai nemu pengarap nya tadi penemu kitai enti tang mimit aja, tang enti kitai mansang belama dalam Petara, kitai deka betumbuh enggau manah. Nya utai ke peda kitai baka ke dalam pelajar kitai senentang enggi mustard tu nih. Nyadi arapka kitai tadi ulih ngaduka pengarap kitai lebih agi taja pen kitai pengarap ti mit, Utai penda ti nya mit ba kitai, tang ti kitai betumbuh dalam Petara, semua utai nya deka mansang besai sereta mayuh agi betumbuh. Okay, terima kasih mayuh Pastor. Chukup manah lebuh siti genteran jaku ke diberi seduai tadi Pastor ngenangka betampil enggau Tuhan, benih ke mit lalu mansang besai, lalu mansutka buah ke manah. Nyadi bala peninga kitai nyau datai di ujung randau kitai ngenangka pasal sempama. Nyadi ditu Ellen G. White meri siti jaku dalam bup Fundamental of Christian Education dalam lambar 236, Dalam sempama enggau jaku banding, iya udah tetemuka chara ti pengabis manah dikena ngenataika pemendar Allah Taala dalam jaku ke mudah ngena lambang enggau penerang ari alam. Iya muka pemendar rohani ngagai orang ti ninga. Lalu meri penerap tauka penerang ba prinsip ke tau lenyau ari runding sida. Enti iya enda ngaul jaku iya enggau utai ke nyadi ba dalam pengidup tauka ba alam, ngena chara ke baka tu, iya narit ati sida lalu ngasuh sida keran deka nemu enggau lebih dalam enggau runding sida ditarit enggau penuh, nya baru iya nerang ngagai sida batang pemendar. Ngena chara. Ti baka tu mega, iya ulih enggau penuh nerang ngagai ati sida iya ngagai mensia maya nya, enggau timpuh ke diatu. Datai ke orang ke ninga ulih meda kaul entara utai ke disebut enggau ajar ke dipadah, ari nya orang ke ninga lalu ulih ingatka jaku iya. Awakka semua kitai bala peninga ngambi secara positif, ngambi pelajar eko udah dikunsi bala panel kitai Pastor Andrew enggau Pastor Delken. Nyadi kena nutup ka program begulai belajar kitai minggu tu, kitai minta Pastor Andrew ngulu kitai dalam sampi. Kitai besampi tu. Tuhan Allah Taala Petara Apai kami ke diau dalam menua serega, terima kasih mayuh Tuhan leka jaku nuan ke pemadu iya manah dalam jaku sempama tadi Tuhan. Iya ke udah dipelajar, udah didinga, udah dipending kami. Ngambika kami ulih muka ati pikir kami Tuhan, lalu berekat mega bala iya ke ninga ke pelajar tu mega Tuhan. Kami nyerahka semua tu dalam nama Tuhan Yesus, iya ke nyadi Juruselamat semua kami. Amen. Betemu baru kitai bala peninga dalam minggu baru dalam program Begulai Belajar. Tuhan merekat semua kitai.